PK channel na Sayul khudingi nomaji numit khudingi puthok saba Sayul gi Rasifol da ngasi Mars ki tang nipan dagi na tang taramari fawbagi oiba Sayul sigi Rasifol khudul tamjage miyeng taminasi. Ahan bada mes tang nipan dagi tara fawbagi manungda amaga mari tawnagani suba nomba ningba thungba watli karbar toba sawkhatkani fam hongani. Tang taramathoi dagi taramari fawbagi manungda anouba thabak ki plan tawgani leifam hongani leikai gi thabak thorom da pukning sangani haksang gi oinadi kaide mahi gi oinadi fajana chatkani pakhang le sabi gi oinadi thungnai. Ani subada bridge lokasage tang nipan dagi tara fawbagi manungda wakhal ga thabak ka manadaba oigani mina tobiba thabak ningma thungloi sel makhong pangani thabak thoromda sarak se hing tawgani tang taramathoi dagi taramari fawbagi manungda sasan gi karwar sel mangani asumma pangani migi upai tawgani haksang da apom atang tawbadagi ningba khara kaigani mahi gi di ningba thungde pakhang le sabi gi oinadi haina singnagani. Mithun tang nipan dagi tara fawbagi manungda lam turi yang chatkani laitin gi thabak thorom da pukning sangani anobu maruk unagani sel makhong pangani tang taramathoi dagi taramari fawbagi manungda wanom sakri thangani imung manung singma sagatkani fam hongani mari mata yumda lakani haksang gi oinadi kaide mahi gi oinadi sarang nei pakhang na sabi gi oinadi thungnai. Karkat tang nipan dagi tara fawbagi manungda mingonda lekhiba sel fangani sasan gi karbar sen mangani lottery yoba kanagani tang taramathoi dagi taramari fawbagi manungda imung manung inkhol sendin sajin batogani larik igani anobu maruk unagani haksang gi oinadi kaide mahi gi oinadi fajana satli pakhang le sabi gi oinadi haina singnai. Singha tang nipan dagi tara fawbagi manungda mina sel thoragani ningba thungba watli suba nombada ningba thungloi lamtu satli tang taramathoi dagi taramari fawbagi manungda mari mata yumda lakani fam hongani posei lesingani haksang gi oinadi kaide mahi gi oinadi ningba thungde pakhang ni sabi gi oinadi haina singnagani. Kanya tang nipan dagi tara fawbagi manungda sel makhong fangani suba noma kanagani anouba nungaiba paw fangani wanoma mai fakani mina sanbigani tang taramathoi dagi taramari fawbagi manungda lepham hongi isorgi thabak thoromda pukning sangani karbar sawkhatli haksang gi oinadi kaide mahi gi oinadi fai pakhang le sabi gi oinadi muknai. Tunla tang nipan dagi tara fawbagi manungda thika tawba karbar tawba lila drama yawba sel fangani larik fongani fam hongi tang taramathoi dagi taramari fawbagi manungda imung manung sengba sagatkani wanoma mai fakani mari mata sawgani haksang gi oinadi kaide mahi gi oinadi fajana satli pakhang le sabi gi oinadi haina singnagani. Brisik tang nipan dagi tara fawbagi manungda sel makhong fangani tungi anoba plan tawgani imung manunggi wagani mingonda lekhiba sel fangloi tang taramathoi dagi taramari fawbagi manungda lamda satli isorgi thabak thoromda pukning sangani fam hongani ningma thungba watli haksang gi oinadi akaiba leite mahi gi oinadi ningma thungde pakhang le sabi gi oinadi muknai. Dhanu tang nipan dagi tara fawbagi manungda lamtu satpa anouba pochei leiba anouba maruf fangba nungaiba paw taba suning nomningba matam oi tang taramathoi dagi taramari fawbagi manungda fam hongi wanoma sakri thangani mina sali thika tawba sel mangi karbar tawba kanaba watli haksang gi oinadi kaide mahi gi oinadi talli pakhang le sabi gi oinadi muknai. Makar tang nipan dagi tara fawbagi manungda mingonda lekhiba sel fangani lela drama yengduna matam lengani anoba posei lepsali mari mata yumda thunglei tang taramathoi dagi taramari fawbagi manungda karwar tawba sana konabagi thabak lela drama yawba lottery yawba kanaba fangani haksang gi oinadi kaide mahi gi oinadi fai pakhang le sabi gi oinadi thungnai.
ꯀꯨꯝꯕ ꯇꯥꯡ 9ꯗꯒꯤ 10 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝ ꯂꯟ ꯐꯪꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯋꯥꯅꯣꯝꯕꯗꯤ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯡꯒꯅꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯒꯅꯤ ꯐꯝ ꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯇꯥꯡ 18ꯗꯒꯤ 13 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯦꯜ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔꯗ ꯁꯦꯜ ꯃꯥꯡꯉꯤ ꯂꯣꯇꯔꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯆꯥꯎꯏ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯉꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯐꯩ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯊꯨꯡꯅꯩ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯡ 9ꯗꯒꯤ 10 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯕ ꯊꯤꯀꯥ ꯇꯧꯕ ꯂꯤꯂꯥ ꯗ꯭ꯔꯃꯥ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯐꯪꯕ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯇꯥꯡ 11ꯗꯒꯤ 13 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯅꯣꯝꯁꯨ ꯅꯣꯝꯕ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯏꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯐꯪꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯊꯨꯡꯅꯩ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯤꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯄꯤꯀꯦ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯗꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯄꯣꯊꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ